Huijak koktwmani bisingtwi Srangsalo Rajakhor Oglini border Gulchokor amchaini kaisa nogo naitugwi manjakha 12 round kwthang gulino khobwi khungsa pistol. Patimungo Tayebur Rahman mungwi khoroksa siklano romkha police. Bini yago manjakha kaichinwi ha kotorni rang puisa tei dalbida bijra manwi khwnwirok. Hasteo kaisani yagulo kaisa silai patha manjakmani patimungo uanama tei kwmamao hasteni tongkosong lukurok. Koktisar hordi poro Lefunga thanani Rangatia amchaio khoroksa drugs baniya khlainaini nogo naitugwi 9 mm pistol no khobwi 400 bottle Phensedyl, 500 bokol yaba tablet tei 2 lakh cash rang manmani yagulo Srangsalo haino hai huijak koktwmani bisingtwi Rajakhor Oglini border Gulchokor amchaini Western Club ganani kaisa nogo naitugwi manjakha 12 round kwthang gulino khobwi khungsa pistol. Patimungo Tayebur Rahman mungwi khoroksa siklano romkha police. Silai tei kwthang kaichinwi round guli manmani logi logi bini yago manjakha kaichinwi ha kotorni rang puisa tei dalbida bijra manwi khwnwirok. Manjakha mobile phone, phatar hani sim card, ATM card tei dalbidal bank ni checkbook rok. Patimungno twiwi Additional SP Priya Madhuri Majumdar sakha, bini sakao Arms Act kerongo naharjaknai FIR tei bini logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono chaitogwi naitugwi tongo hwnwi. 23শে ফেব্রুয়ারি একটি গোপন খবরের ভিত্তিতে আমরা বর্ডার গোলচক্কর এলাকায় রেইড চালাই এবং সেই রেইডের দরুন আমরা একটা ব্যক্তিকে আটক করতে সক্ষম হই। তো সে সোনামুড়ার বাসিন্দা এবং তাকে ডিউরিং সার্চ তার কাছ থেকে আমরা একটি হাতিয়ার এবং লাইভ রাউন্ড সহ এবং মোট 12টি দেশের কারেন্সি সহ আমরা তাকে গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হই। তার কাছে মোট টোটাল 10টি লাইভ রাউন্ড পাওয়া যায় এবং একটি হাতিয়ার পাওয়া যায়। সে সোনামুড়ার বাসিন্দা, তার নাম তাইবুর রহমান। তো এই মুহূর্তে আমরা আর্মস অ্যাক্টে একটি কেস নথিভুক্ত করব এবং আশা করছি ইন্টারোগেশনের দরুন আমরা এর সাথে যারা যারা জড়িত আছে এন্টায়ার র‍্যাকেটকে আমরা ডিটেক্ট করতে সক্ষম হব। হাতিয়ার ছাড়াও আর কি কি বরামদ করা হয়েছে? হাতিয়ার ছাড়াও তার কাছে আমরা মোট 12টি দেশের কারেন্সি পেয়েছি, হ্যাঁ, যেটাও যথেষ্ট সন্দেহজনক, মানে কিভাবে তার একটি ছেলের কাছে এতগুলি কারেন্সি আসছে, এটাও একটা সন্দেহের ব্যাপার আছে। এবং এছাড়াও আমরা তার কাছে দুটো check, blank check এবং চার পাঁচটা এটিএম সহ আরও বিভিন্ন নথিপত্র পেয়েছি। এগুলি তদন্তে আমরা যাব এবং গভীর তদন্তের দরুন আশা করছি পুরোটা র‍্যাকেটকেই আমরা আনভেইল করতে সক্ষম হব। কোন জায়গা থেকে তাকে আটক করা হয়েছে? ওয়েস্টার্ন ক্লাবের কাছাকাছি থেকে। কি কারণে ওখানে এসেছিল কিছু? আমাদের কিছু ইনফরমেশন ছিল, ইনফরমেশনের দরুন আমরা ওকে সন্দেহভাজন হিসেবে আমরা ওকে ডিটেন করেছি। কি করে ও এমনি? তার পেশাটা এখনো, সে পেশা কিছুই করে না। কেন বন্দুক এই প্রাথমিক এখনো তদন্ত, আমরা সেরকম প্রিলিমিনারি ইনভেস্টিগেশন চলছে। আশা করছি ইন্টারোগেশন হলে পরে আরও ডিটেলস জানতে পারবো আমরা। এনডিপিএস অ্যাক্ট নেই? না, এনডিপিএস অ্যাক্ট তো এই মুহূর্তে হবে না। Bahai khe sokphaikha bini yago kaichinwi ha kotorni rang puisa. Abono tei kwmangmao kwlaijak haste police ni ojamarok. Yaba kaichinwi ha kotorni rang puisano khobwi bini yago manjakmani dal bidal bijra manwi khwnwirok. Abono no srai srai khe yaksi sorwi phunugwi rwo. Romjaknai Tayebur Rahman International beremni silai patham twinairok bai kwrwngjak tongo hwnwi. Phiyaba haste police ni investigation bwswk jora sogwi manwino abo jorano kok sanai. Rajakhor Ogli State Government ni kokthum chini khorang.